Şimdi müşahede tecrit odalarına gidiyoruz. Çok rahatsız edici bir ses var içeride. Ses efekti yapmışlar. O karanlık, şu an hiçbir şey gözükmüyor. Tek kişilik kapkaranlık odalar. Belki günlerce, belki aylarca kaldılar burada. Gelen ziyaretçilerin en çok etkilendiği bölme burası oluyormuş. Ekranda görüyorsunuz, hiçbir şey yok. Sadece kalmak değil, tabii işkence de yapılıyor. Amaç burada özellikle tırnak içinde fikir insanlarının bezdirmek, onları yıldırmak, askere ve hapishane görevlilerine karşı tam itaat sağlamak. Şimdi diğer bölümlere geçelim.